Lawv nej saib tus hlub siv zog ua teb tsis siv zog mas siv zog ua teb thiab. Tseem lauj tus ceg ntoo no txiav txiav nws rab txuas no na. Rab txuas no cia li muaj kam nram kiag li. Tej ntoo no mas tawv tiag tiag. Saib, tseem txiav tseem luaj no, wb tseem tshuav qhov no, tshuav qhov no mus rau nram no. Tam sim no ces looj ntoo qhuav tag zeeg tas lawm ces zoo li no ces wb muab tej no txiav, cov me nyuam ntoo nej pom no muab txiav kom tag es xyoo no yuav cog dib mus rau qhov nej pom no mus rau puag saum no na. Dag kuv mam mus nqa dua ob rab ib tuaj, mus nqa Meskas ob rab ib tuaj txiav thiaj li zoo. Nyob Meskas teb los khwv tshaj Nplog teb os lawm, lam tau zoo tau lub npe tias tus nyob Meskas no xwb na. Nej saib os, nquag thiab khwv npaum no na. Ua hauj lwm company los tsis txaus, los txog vaj txog tsev tseem hnub nyob haj tseem tau khwv cuag no thiaj nrog luag muaj na. Peb cov Hmoob Meskas mas khwv tiag tiag li os lawm, tsis tau nyob dawb li na.